taux yietc dauh mueiz. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Mbuo haih hnamv Ziouv Yesu weic zuqc ninh hnamv mbuo ndaangc. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc ei ninh. Haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, wuov dauh hnamv Tin-Hungh. Zuotc Ziouv zoux, zuotc Ziouv ziangh, biux mengh hnamv. Laengz zingh Ziouv bun maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, weic duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv siang-ziangh maengc yiem Yesu. Naaiv nyungc maengc kungx lorz buatc yiem Yesu. Sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, doqc jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo, meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yiem jauv za'gengh yienx yie. Weic yienx yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Tin-Hungh bun yie duqv siang-yungz jiex, qiex hnoi ninh yiem yie nyei jauv, Ziouv nyei en gengh hoc haic. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv dorh jienv yie yaac ken jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie hiuv yie nyei Tin-Hungh hnamv yie. Yesu daaih weic njoux yie. Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie nyei maengc, tengx yie yangh henv nyei jauv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv goux jienv yie yaac beu jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yesu Giduc ninh maiv nqoi yie. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei. A'hnoi ih hnoi aengx taux njang hnoi, yie kaux Ziouv sienx wuonx Ziouv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv zoux yie nyei qaqv caux torngv baaih. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie leiz seix nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc jaax, orv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouh. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv hingh. Yie leiz seix nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc jaax, orv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouh. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv hingh. Zuov jienv taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jiex, oix zorc wuov norm mingh zoux cing bun yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Zuov taux wuov caux Ziouv yiem tin-dorngh, Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv ceix en yaac korv-lienh zuiz-mienh yiem yie nyei maengc. Ziouv zanc-zanc goux jienv yie, yiem lungh ndorm hnoi ziux jaax, taux lungh muonz hei cuotv daaih, yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, Ziouv hnyouv ndaauv korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv meih nyei waac orn yie nyei hnyouv, dorh yie nyei njaaux, bun yie sou wuonx yiem Ziouv laengz jienv nyei waac. Meih zoux zaangc Diex dongh jienv yie, yie maiv gamh nziex haaix nyungc, duqv oix baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndaauv korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv gengh ziepc zuoqv daux gaux, yie kouv wuonv nyei gorn-ndoqv. Ziouv gengh ziepc zuoqv daux gaux, yie kouv wuonv nyei gorn-ndoqv. Yie sienx dingc Ziouv yietc seix goux jienv yie mbuo, yie fungx nzengc maengc bun Ziouv. Meih gengh ziepc zuoqv bun yie, yie oix ziepc zuoqv bun meih. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndaauv korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndaauv korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. E^fe^so Sou naaic da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang naaic sienx fim nyei gorn-ndoqv. Baulo naaic ninh fiev Ging-Sou naaic hnangv nor, da'hnangv Lomaa Sou nor da'yietv zaang mingh taux 11 zaang naaic sienx fim nyei gorn-ndoqv, 12 zaang mingh wuov douc taux 16 zaang naaic benx dongh mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor longc nyei. E^fe^so Sou yaac fih hnangv nyei, da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang naaic sienx fim nyei gorn-ndoqv, da'faam zaang, da'feix zaang mingh taux da'luoqc zaang naaic mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux. Yiem naaiv oc, hih hnoi nyei hoc-dauh yiem naaiv E^fe^so Sou, maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi oc. E^fe^so Sou da'faam zaang 14 yiemc mingh taux 21 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh, Tin-Hungh yiem buangv hnyouv. Tin-Hungh yiem buangv hnyouv. E^fe^so Sou da'faam zaang 14 yiemc mingh taux 21 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou yie doqc oc. Mv gunv gorngv mbuo maaih Ging-Sou fai mbuo maaih jaa-sic fai mbuo koi mangc jienv, mv baac mbuo m'zing laic deix mangc duqv go deix mbuo mangc jienv fangx linh gauh hungh heic deix bun mbuo mv zuqc koi oc hnangv nor. E^fe^so Sou da'faam zaang 14 yiemc. Weic naaiv yie gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien, yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen maiv gunv haaix fingx haaix nyungc mienh, gorngv Die wuov joux waac se yiem Zaangc Diex wuov joux cuotv daaih. Yie tov Zaangc Diex ei ninh hlo haic nyei domh njang-laangc, longc ninh nyei Singx Lingh ceix qaqv bun meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih. Yaac tov Giduc, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv nor. Hnangv naaic, meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv mienh nyei hnyouv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. Yie tov Zaangc Diex bun meih mbuo mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix camv. Maiv gunv maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv nzengc. Hnangv naaic, maaih dunh yunh nyei Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv meih mbuo nyei hnyouv aqv. Tin-Hungh ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, zungv haih zoux gauh camv mbuo tov nyei fai hnamv duqv taux nyei. Yie ziouc tov ninh longc Giduc Yesu yiem jiu-baang bun mienh yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie tov Zaangc Diex bun yie mbuo haih ei jienv meih hlo haic nyei domh njang-laangc, longc Ziouv Singx Lingh nyei qaqv, bun yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih yaac fingx jiez daaih. Tov Ziouv Yesu Giduc zoux gong, weic zuqc yie mbuo sienx ninh, bun Singx Lingh yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv. Tov bun yie mbuo haih longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix hnamv meih, yaac hnamv meih hnamv nyei mienh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih njiec nzungh wuonv, njiec nzungh ndo, hnangv yie mbuo zuqc hnamv Ziouv hnangv Ziouv hnamv yie mbuo nor. Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem E^fe^so Sou 3 zaang 14 yiemc mingh taux 21 yiemc. Naaiv se benx Baulo nyei da'nyeic wuov nzunc daux gaux. Ninh daux gaux weic E^fe^so Zingh nyei mienh. Yiem naaiv Baulo oc, ninh tov lengc jeiv nyei tov Tin-Hungh ceix qaqv bun sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz haih henv jiez daaih. Baulo mbuo jangx duqv oc, ninh daux gaux da'yietv jiex nzunc oc, yiem E^fe^so Sou 1 zaang 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. Da'yietv jiex nzunc ninh daux gaux weic E^fe^so Zingh nyei mienh, ninh tov Tin-Hungh bun sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih cong-mengh, yaac tov Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh mbuo haih zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Liemh nzunc oc, ninh daux gaux tov Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz haih henv jiez daaih. Maaih leiz gorngv Singx Lingh zungv zoux gong yiem hnyouv nyei. Mv baac camv nyei oc, maaih mienh naaic lauh yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo haih mau, ninh mbuo zuqc henv jiez daaih, zuqc fingx jiez daaih. Baulo daux gaux weic E^fe^so Zingh sienx Yesu nyei mienh. Ninh tov Singx Lingh ceix qaqv bun ninh mbuo. Tov Yesu Giduc yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong. Ninh tov Zaangc Diex bun ninh mbuo haih mengh baeqc Giduc nyei hnamv. Mbuo buatc lorqc, yaac maaih Tin-Hungh dunh yunh nyei fiem-fingx yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh tov Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Baulo nyei daux gaux naaic camv nyei, lengc jeiv nyei dongh ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc. Mv deix zungv daux gaux naaic camv yaac ninh fiev fienx yiem loh, ninh daux gaux naaic yiem jienv loh ziangh hoc. Ninh tov naaic ninh tov taux lingh wuonh nyei jauv hnangv. Baulo naaic ninh tov taux lingh wuonh nyei jauv, ninh tov taux gu'nyuoz nyei sic. Mv zeiz tov taux ga'nyiec nyei ga'naaiv fai gorngv beih zaangc qiemx zuqc nyei. Mbuo mv buatc taux Baulo ninh gorngv taux camv nyei taux dongh ninh beih zaangc qiemx zuqc nyei. Zeiz nyei oc, ninh maaih baengc, ninh maaih sic yiem ninh sin, ninh daux gaux buo nzunc, Tin-Hungh gorngv, Nyei en gaux bun meih aqv. Dongh meih mau ziangh hoc ninh hiuv duqv ninh haih henv yiem Tin-Hungh. Ninh tov, ninh daux gaux, ninh tov dongh camv nyei, yie gorngv nyei eix leiz naaic, meih tov dongh meih qiemx zuqc nyei, fai tov ga'naaiv, fai tov ga'nyiec sin zaangc qiemx zuqc nyei naaic mv dorngc. Mv baac Baulo ninh daux gaux camv nyei naaic, ninh tov taux lingh wuonh nyei jauv, tov taux gu'nyuoz hnyouv nyei jauv. Baulo ninh hiuv duqv gorngv oc, se gorngv lingh wuonh mv wangc siangx, lingh wuonh mv wangc siangx naaic, sin zaangc naaic mv haih wangc siangx. Se gorngv gu'nyuoz hnyouv mv wangc siangx naaic, ga'nyiec beih zaangc mv haih wangc siangx. Mbuo buatc taux mienh ga'nyiec mv wangc siangx camv nyei naaic nor oc, se gorngv mbuo buatc taux ninh mbuo qiemx camv nyei ga'nyiec nor, weic zuqc gu'nyuoz naaic ninh mbuo gauh qiemx zuqc jiex. Pou-tong nyei mienh ninh mbuo daux gaux camv nyei weic sin zaangc qiemx zuqc nyei, weic ga'nyiec nyei, weic beih zaangc nyei jauv. Mv gorngv weic baengc fai weic ga'naaiv fai weic naaiv weic wuov nyei. Mv baac zien nor, ninh mbuo zien-zien qiemx zuqc gu'nyuoz hnyouv nyei ga'naaiv gauh camv jiex. Ninh mbuo qiemx zuqc lingh wuonh nyei qiemx gauh camv jiex nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo haih zuotc jienv Baulo tov orqc, naaiv gengh longx haic bun taux mbuo. Mbuo haih tov Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo haih mengh baeqc ninh nyei hnamv, bun mbuo haih hiuv duqv ninh, haih zieqv duqv ninh nyei juoqc setv, hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx, bun mbuo haih zuotc ninh nyei nyungc. Naaiv naaic gengh benx longx haic nyei heuc mbuo sienx Yesu mienh ih jaax ih gitv mbuo zuqc zuotc zoux nyei. Mbuo mangc muonc deix oc, da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux Singx Lingh ceix nyei qaqv. E^fe^so Sou 3 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc. Singx Lingh ceix nyei qaqv oc. E^fe^so Sou 3 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc, mbuo muangx longx ninh hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv yie gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien, yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen maiv gunv haaix fingx haaix nyungc mienh gorngv Die wuov joux waac se yiem Zaangc Diex wuov joux cuotv daaih. Yie tov Zaangc Diex ei ninh hlo haic nyei domh njang-laangc, longc ninh nyei Singx Lingh ceix qaqv bun meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih. Mbuo buatc taux weic naaiv. Ninh gorngv jiez gorn jiex wuov yiemc wuov joux waac ninh gorngv weic naaiv. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv weic haaix nyungc. Mbuo doqc E^fe^so Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv oc, yiem naaiv E^fe^so Sou weic haaix nyungc? Weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Weic mbuo caux Yesu Giduc nangh daaih mbuo ziangh jienv. Yiem wuov E^fe^so Sou 2 zaang 5 yiemc. Weic mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic. E^fe^so Sou 2 zaang 10 yiemc. Weic mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. E^fe^so Sou 2 zaang 19 yiemc. Weic mbuo benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei singx dinc. E^fe^so Sou 2 zaang 22 yiemc. Weic naaiv oc, weic naaiv deix yietc zungv naaiv oc, weic naaiv Baulo ninh daux gaux weic E^fe^so Zingh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh. Ninh gorngv oc, hnangv nor bun Singx Lingh ceix ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyei qaqv henv jiez daaih. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien. Weic naaiv yie gueic njiec Zaangc Diex nza'hmien. Gueic njiec weic hnyouv mbuoqc Ziouv. Gueic njiec naaic maaih hnyouv zieqv duqv Ziouv za'gengh hlo haic. Gueic njiec naaic zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz caux Ziouv nyei njang-laangc. Gueic njiec naaic weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngorc taux Ziouv, ninh se daaih gueic njiec. Naaiv mv zeiz gorngv gengh sin zaangc gueic njiec hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc longc cing-mborqc gueic njiec Ziouv nza'hmien nyei. Mv baac gauh jienv jiex naaic, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac yiem hnyouv. Mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc, zieqv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Gueic njiec ngorc taux Ziouv, gueic njiec zaangc Ziouv. Mv daan Baulo gueic njiec, yiem naaiv Ging-Sou nor, Yesu yaac gueic njiec daux gaux. Gueic njiec cing-mborqc daaih daux gaux. Lugaa Sou 22 zaang 41 yiemc, Yesu gueic njiec caux Zaangc Diex Tin-Hungh gorngv waac. Ninh hnangv nor gorngv oc, naaiv naaic mv zeiz gorngv nzunc nzunc mbuo daux gaux mbuo zuqc gueic njiec mbuo nyei cing-mborqc, mv zeiz. Yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc oc, maaih camv nyei daux gaux naaic mbuo nyei sin zaangc zoux nyei ziex nyungc. Mbuo buatc Apc^laa^ham ninh souv jienv daux gaux, Tin Deic Douh Sou 18 zaang 22 yiemc. Mbuo buatc Ndaawitv Hungh oc, ninh zueiz jienv daux gaux, Da'yietv Zunh Doic Douh 16 zaang, 17 zaang 16 yiemc. Mbuo buatc oc, Yesu maaih ziangh hoc ninh puoqv njiec ndau mingh daux gaux, puoqv njiec mingh hmien mbaatv jienv ga'ndiev ndau daux gaux, Matv^tai Sou 26 zaang 39 yiemc. Naaiv jienv nyei mbuo buatc taux ninh gorngv gueic njiec naaiv maaih ziangh hoc gengh zuqc gueic cing-mborqc nyei. Mv baac nzunc nzunc mbuo zuqc gueic njiec mbuo nyei hnyouv mbuoqc Ziouv, zieqv duqv Ziouv, zieqv duqv ninh hatc maaz, zieqv duqv ninh njang-laangc, gueic njiec ngorc taux ninh, gueic njiec zaangc ninh yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv, weic naaiv yie gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien. Yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen maiv gunv haaix fingx mienh gorngv Die wuov joux waac se yiem Zaangc Diex cuotv daaih. Yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen maiv gunv haaix fingx mienh gorngv Die wuov joux waac naaic yiem Zaangc Diex daaih. Baulo ninh bungx laangc nyei mingh Zaangc Diex nyei nza'hmien weic E^fe^so Zingh nyei Giduc Mienh. Tin-Hungh zoux Zaangc Diex bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih heuc ninh zoux Aa Die. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux Zaangc Diex bun sienx Yesu nyei mienh. Mienv zoux hungh oc, bun taux dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Corc mbuo doqc Yo^han Sou 8 zaang 39 yiemc taux 47 yiemc, mbuo buatc cing nyei, mengh nyei, nqaengc nyei. Yiem tin-dorngh fai yiem baamh gen maiv gunv haaix fingx mienh. Mbuo doqc taux naaiv naaic mbuo gorngv yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen maiv gunv haaix fingx mienh. Ninh nyei eix leiz naaiv doix-doix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Doix-doix sienx Tin-Hungh nyei mienh, daic mingh nyei mienh ih zanc yiem tin-dorngh, fai ziangh jienv nyei mienh ih zanc yiem naaiv baamh gen. Ninh eix leiz naaic hnangv nor. Kungx ninh mbuo haih heuc Zaangc Diex zoux Aa Die, zoux Die, tin-dorngh Diex. Kungx sienx ninh nyei mienh haih hnangv nor hnangv. Naaiv naaic buatc mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Weic naaiv yiem 16 yiemc oc, 3 zaang 16 ninh gorngv, Yie tov Zaangc Diex ei ninh hlo haic nyei domh njang-laangc, longc ninh nyei Singx Lingh ceix qaqv bun meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih. Baulo daux gaux tov, ninh tov weic mienh, weic sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz haih henv jiex. Mbuo haiz jiex mienh daux gaux nyei, tov Tin-Hungh zoux gong yiem mv deix mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih henv jiez daaih, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo zoqc nyei mbuo haiz taux naaic orqc. Se gorngv ninh tov weic ninh ganh, camv nyei ninh tov Tin-Hungh Baulo naaic, zorqv mbuo mangc taux ninh daux gaux nor, nzunc nzunc ninh daux gaux weic ninh ganh nor, ninh tov Tin-Hungh koi nqoi gaengh fai koi nqoi jauv bun ninh haih fu-sux Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, ninh heuc E^fe^so Zingh nyei mienh yiem E^fe^so Sou 6 zaang 19 gorngv, yaac weic yie daux gaux tov Tin-Hungh tengx yie, gorngv taux gorngv, bun gorngv taux ziangh hoc naaic gorngv, bun Tin-Hungh koi oc jauv, zunh kuv fienx nyei jauv, dongh mv gaengh mbiaangx yangh nyei jauv haih nqoi daaih. Camv nyei, ninh mv gorngv, mv gunv gorngv ninh heuc mienh daux gaux weic ninh, ninh mv gorngv taux dongh ninh qiemx nyei camv nyungc. Ninh mv gorngv taux dongh baamh gen ninh oix nyei haaix nyungc fai haaix naaiv fai haaix nyungc, ninh buangh nyei naaiv fai buangh nyei wuov. Ninh kungx gorngv taux gorngv oix Tin-Hungh koi nqoi jauv, bun ziangh hoc ninh haih gorngv kuv fienx, bungx laangc nyei zunh kuv fienx, mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo haiz mienh daux gaux camv, Ziouv aac, tov meih koi jauv bun yie haih mbuox mienh taux kuv fienx, dongh norm buoqc zaangc yie mingh zoux gong, bun yie haih bungx laangc nyei gorngv kuv fienx. Mienh camv nyei ninh mbuo mv daux gaux taux naaiv orqc. Ninh mbuo daux gaux taux ninh mbuo gorqv-zeic maengc, ninh mbuo sin zaangc qiemx zuqc nyei, ga'nyiec beih zaangc qiemx zuqc nyei hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc zanc-zanc daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Yesu gorngv oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv zuov jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih qaqv haih diev duqv yietc zungv oix cuotv daaih nyei sic, yaac duqv souv jienv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei nza'hmien. Lugaa Sou 21 zaang 36 yiemc. Ninh gorngv, Baulo gorngv, yie daux gaux weic mbuo. Zaangc Diex, hlo haic nyei njang-laangc, longc Singx Lingh ceix qaqv bun mbuo nyei hnyouv haih henv fingx jiez daaih. Ninh gorngv, Yesu gorngv heuc mbuo hnangv Baulo mengh nyei gorngv nor, mbuo zuqc zanc-zanc mv dingh liouh nyei daux gaux. E^fe^so Sou 1 zaang 16 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 4 yiemc, Ko^lo^si Sou 1 zaang 3 yiemc taux 9 yiemc, mbuo zuqc mv dingh liouh nyei daux gaux. Mbuo zuqc sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zuqc daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, daux gaux naaic caux Ziouv gorngv waac. Ziouv caux mbuo gorngv waac naaic tong taux ninh nyei Ging-Sou. Yesu gorngv waac-beiv orqc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv Yesu gorngv waac-beiv i nzunc. I nzunc waac-beiv naaiv orqc, ninh longc i nzunc waac-beiv gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc jienh jienv daux gaux. Yiem Lugaa Sou 11 zaang 5 yiemc taux 10 yiemc, Lugaa Sou 18 zaang 1 yiemc taux 8 yiemc, i nzunc ninh gorngv 30 lengh nyungc nzunc waac-beiv orqc yiem naaiv Ging-Sou. Mv baac i nzunc naaic ninh gorngv taux lengc jeiv heuc mbuo zuqc jienh jienv daux gaux, tov Tin-Hungh. Baulo tov Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo nyei hnyouv henv, bun Singx Lingh orqc zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc Singx Lingh zungv yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv nyei orqc. Mv baac maaih mienh camv nyei ninh mbuo mborqv daic Singx Lingh nyei douz, hnangv mbuo mienh waac faan daaih gorngv nor. Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Mv baac mbuo mv bun Singx Lingh zoux gong, mv bun mbuo nyei qaqv hnyouv henv yiem Singx Lingh zoux nyei gong. Baulo oix ninh mbuo henv jiez daaih, fingx jiez daaih nyei. Maaih eix leiz gorngv daic mingh nyei mienh mv haih fingx orqc. Mv baac zuqc ziangh jienv mienh, mv baac buatc ninh mbuo mau haic nyei mienh, ninh mbuo se haih fingx jiez daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih camv nyei orqc. Zeiz nyei, mbuo nyei sin zaangc mbuo gox jienv mingh, mv baac Ging-Sou gorngv mbuo nyei hnyouv oix zuqc yietc hnoi caux yietc hnoi henv jienv mingh, fingx jienv mingh, henv jiez daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gox jienv mingh, mbuo nyei sin zaangc hei jienv mingh, mbuo nyei qaqv hei jienv mingh, mv baac mbuo nyei sienx fim naaic mbuo gauh henv jienv mingh fai? Zinh ndaangc mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Mv baac mbuo sienx duqv ziex ziepc hnyangx, nyic faah feix hmz ziepc hnyangx orqc, ih zanc mbuo nyei sienx fim gauh henv yiem Tin-Hungh, mbuo gauh bungx laangc, gauh bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo gauh buatc Tin-Hungh zoux gong mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Ninh gorngv eix leiz naaiv hnangv nor oc, bun mbuo, bun Singx Lingh ceix qaqv bun mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih. Sin zaangc mau se yietc nyungc oc, hnyouv mau aengx gauh nyungc jiex. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux Yesu Giduc singx Dorn zoux nyei gong yiem hnyouv gu'nyuoz. 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, 3 zaang 7 yiemc gorngv, yaac tov Giduc weic zuqc meih mbuo sienx ninh, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh duqv wuonv nor. Baulo tov Singx Lingh ceix qaqv bun hnyouv henv jiex, weic zuqc Yesu Giduc yiem hnyouv gu'nyuoz zoux gong bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh. Yiem mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo zipv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, fai gorngv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. 2 Ko^lin^to Sou 13 zaang 5 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh, meih mbuo hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz oc, Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh mienh, mbuo zaah mangc gaax, Yesu Giduc zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz nyei fai? Cuotv liuz mbuo kauv duqv oc, fai mv duqv, mbuo hiuv duqv nyei. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Yesu zoux Ziouv nyei fai? Mbuo gorngv, mbuo baaux nzung gorngv Yesu zoux Ziouv. Mbuo gorngv mbuo daux gaux gorngv Yesu zoux Ziouv, ninh gengh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Gunv nzengc norm-norm dorngx, gunv nzengc nyungc-nyungc fai yiem mbuo nyei maengc? Ko^lo^si Sou 1 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun meih mbuo nyei, oix bun ninh nyei mienh hiuv duqv, naaiv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix njang-laangc, yaac oix biux mengh bun fingx-fingx Janx hiuv. Naaiv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic, dongh naaiv aqv, Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz, se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo buatc taux nqaengc gorngv Giduc yiem mbuo nyei gu'nyuoz. Mbuo mv hiuv duqv Singx Lingh yiem hnyouv oc, cuotv liuz mbuo zipv Yesu Giduc zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, mv duqv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo, mv duqv Yesu nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo mv haih duqv zipv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic mv haih yiem waaic nyei. Weic naaiv mbuo zuqc qiemx zuqc cing-nzengc Singx Lingh fioux nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo mangc taux Lomaa Sou 8 zaang 9 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 3 zaang 16 yiemc, 6 zaang 19 yiemc, mbuo buatc cing nyei. Weic naaiv Baulo ninh gorngv mengh nyei taux sienx Yesu nyei mienh, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo mienh waac gorngv, haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh? Gorngv camv gorngv yiem naaiv Ging-Sou oc, maaih eix leiz gorngv Yesu yiem mbuo gu'nyuoz. Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, fioux mbuo, bun Singx Lingh haih yiem mbuo nyei hnyouv gunv jienv mbuo. Hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh hnamv. Naaiv njiec nzungh oc, njiec nzungh weic Singx Lingh zoux nyei gong, njiec nzungh weic zuqc Singx Lingh ziangh nyei biouv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc dorh biouv, biouv-ndiangx daaih zoux nyungc zeiv oc. Mbuo buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx aqv. Mbuo buatc taux gorngv taux gorngv mbuo hnangv ndiangx nor, zuangx jienv wuom-hlen, oix zuqc njiec nzungh wuonv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei ndiangx-nzungh, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh hnangv njiec nzungh nor, ninh gorngv, bun mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh wuonv wuov nor. Weic Singx Lingh ziangh nyei biouv aqv. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh oix mbuo hnamv ninh nor, mbuo mv haih hnamv mienh hnangv Tin-Hungh oix mbuo hnamv nor. Cuotv liuz oc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jangx duqv oc, Singx Lingh zoux gong nyei maengc naaic hnangv nor oc. Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic hnangv nor. Yiem wuov 18 yiemc taux 19 yiemc oc, 3 zaang ninh gorngv, hnangv naaic meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. Yie tov Zaangc Diex bun meih mbuo mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix camv. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh camv haic. Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndo haic. Mbuo gengh hnamv zaic. Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo naaic mv goiv yienc. Maiv gunv maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv nzengc. Mbuo baamh mienh aah, mbuo mv haih hiuv duqv toux, hiuv duqv nzengc gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Hnangv naaic, maaih dunh yunh nyei Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv meih mbuo nyei hnyouv aqv. Weic Singx Lingh zoux nyei gong, mbuo haih mengh baeqc Giduc hnamv mienh nyei hnyouv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. Mv deix naaiv gorngv ziex joux waac nyei orqc. Ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndo, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlo, yietc zungv naaiv gorngv taux Tin-Hungh gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh hnamv gorngv, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic benx mbuo mienh nyei waac gorngv dunh yunh nyei hnamv aqv. Naaiv naaic benx buangv nzengc nyei hnamv aqv orqc. Mbuo mienh nyei waac gorngv ndo, ndongc haaix ndo, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix jangv, ndongc haaix hlang. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei hnamv naaic dunh yunh nyei hnamv. Se gorngv hnamv mienh nyei, se gorngv hnamv mienh nyei Tin-Hungh, hnamv nyei gorn orqc, Tin-Hungh naaic zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo duqv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac haih jiez gorn mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo yaac haih jiez gorn haih hnamv mienh. Cuotv liuz mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc nor oc, mbuo mv haih hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv oc. Benx siev maengc hnamv. Mbuo jangx duqv nyei oc, Bide oc, Yesu naaic gaax ninh, Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Ninh gorngv, Yie hiuv duqv nyei, meih hnamv yie naaic benx siev maengc nyei hnamv. Mv baac yie hnamv meih naaic hnangv haaix nziaauc doic nyei hnamv nor hnangv. Yie mv haih hnamv meih hnangv meih hnamv yie nor, Ziouv aac. Cuotv liuz meih zoux gong yiem yie nyei hnyouv, cuotv liuz meih nyei hnamv liouc cuotv yiem yie nyei maengc. Baulo tov Zaangc Diex bun ninh mbuo haih mengh baeqc Giduc nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mbuo gengh hnamv zaaic. Mv baac Tin-Hungh hnamv naaic, ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv naaic haih njiec nzungh yiem mbuo nyei maengc, benx wuonv nyei gorn bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh yaac haih hnamv mienh. Naaiv cuotv liuz mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh dongh hnamv nyei gorn naaic, mbuo gengh mv hiuv duqv hnangv naaiv hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou heuc mbuo gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc banh zeic hnamv Tin-Hungh mbuo nyei Ziouv. Jienv jiex wuov diuh lingc, mbuo baamh mienh mv haih zoux naaic. Cuotv liuz mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc taux baamh gen nyei hnamv naaic, mv hnangv Ging-Sou gorngv taux nyei. Baamh mienh naaic, zorqv baamh mienh ninh mv sienx Yesu naaic, ninh mv haih mengh baeqc taux nyungc hnamv. Baamh mienh naaic, zorqv mienh hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv mienh. Mienh zoux nongx mbuo nor, mbuo yaac hnamv mienh. Mbuo buatc mienh zoux nyei sic mbuo eix, mbuo yaac hnamv mienh nyei. Baamh mienh naaic dongh nyungc nyei hnamv oc. Baamh gen nyei hnamv naaic, mv zeiz siev nyei hnamv, mv zeiz yietc liuz nyei hnamv, mv zeiz mv goiv yienc nyei hnamv. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Kungx Tin-Hungh dongh mv goiv yienc, yietc liuz yiem ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx hnangv nor, yietc liuz mv haih yienc nyei Tin-Hungh. Dongh nyungc hnamv naaiv oc, se haih hnangv nor. So mbuo maaih mv dauh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo se hnangv nor. Hnangv naaic mbuo buatc taux naaiv gorngv taux gorngv hnangv pou-tong mienh sienx Yesu mienh nor, mbuo yiem jaa naaic, zinh ndaangc mbuo dorng jaa daaih nor, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo gengh mv gaengh haih hnamv benx. Mbuo kov hiuv duqv Tin-Hungh mv baac mbuo mv gaengh haih hnamv benx. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv mingh, mbuo gox jienv mingh yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc jaa hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh nyei mienh fatv jiex mienh naaic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Hnangv naaic nor, mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih dorh daaih benx mbiuv, dorh daaih benx beiv, dorh daaih benx cih cunx ndorqc naaic, mbuo mangc gaax dongh mbuo dorng jaa nyei mienh, dongh zinh ndaangc mbuo caux mbuo dorng jaa daaih taux ih zanc naaic, mangc gaax ninh mbuo nyei hnamv bun mbuo naaic jaa faaux, camv faaux, yienc jienv nyei mingh. Mbuo mangc taux hnangv nor nyei, Yesu gorngv, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Yie ih zanc bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Naaiv Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc. Hnamv naaic mv zeiz siang-lingc oc. Yiem loz-ngaengc waac buangv nzengc gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv mienh. Mv baac siang-lingc naaic, mbuo zuqc hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv meih mbuo nor. Benx siev maengc nyei hnamv oc. Mv nyungc hnamv naaiv mv zeiz gorngv mbuo ganh maaih za'eix, mbuo ganh maaih buonv zeic, mbuo haih ganh haih ginv zoux, mv zeiz. Mv nyungc hnamv naaiv hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv naaiv oc, oix zuqc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc bun Yesu Giduc zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac zoux gong bun mbuo nyei maengc, bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh, haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix hlo, ndongc haaix ndo, ndongc haaix jangv yiem mbuo nyei maengc liuz. Se gorngv mbuo zieqv duqv oc, ninh gorngv, Yie tov Zaangc Diex bun meih mbuo mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix camv. Mbuo haiz jiex haaix dauh daux gaux weic mbuo nyei, tov Tin-Hungh bun mbuo mengh baeqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv. Sienx Yesu mienh mv maaih haaix dauh haih gorngv mv maaih mienh hnamv yie. Mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc mengh baeqc gorngv Tin-Hungh hnamv meih mbuo ndongc haaix camv. Yiem naaiv baamh gen orqc, meih die meih maa mbuo mv haih hnamv mbuo ndongc Tin-Hungh. Meih auv meih nqox, meih fu'jueiv mv maaih haaix dauh haih hnamv, meih muoz-doic cien-ceqv mv maaih haaix dauh haih hnamv mbuo ndongc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv gorx mbuo siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo muoz-doic cien-ceqv naaic, mbuo hnamv mbuo zoux nyungc baav nyei orqc, mv baac mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo haih gengh benx siev maengc nyei hnamv. Mv daan hnangv, ninh daux gaux ninh gorngv, Tov bun mbuo mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix camv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv jangx jienv orqc, mbuo jangx hnamv naaic benx da'yietv jiex jienv jiex wuov diuh lingc. Mv daan hnangv, hnamv naaic yaac benx Da'yietv jiex wuov nyungc Singx Lingh ziangh nyei biouv. Corc mbuo doqc Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 mingh taux 23 oc, Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic, da'yietv jiex wuov nyungc biouv naaic benx hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Cuotv liuz mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv maaih hnamv oc, weic zuqc baamh mienh naaic ninh hnamv ganh nyei nza'hmien buonc, hnamv ninh mbuo ganh nyei hmien buonc. Hnamv taux mienh naaic, cuotv liuz maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv haih. Naaiv mbuo buatc taux nqaengc nyei, mbuo mengh baeqc Giduc nyei hnamv weic mbuo duqv seix jiex mueiz dongh nyungc hnamv oc. Ninh gorngv, yie tov Zaangc Diex bun meih mbuo mengh baeqc Giduc nyei, Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix camv. Maiv gunv meih mbuo haaix dauh mv hiuv duqv nzengc, hnangv naaic maaih dunh yunh nyei Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv meih mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mv nyungc hnamv nor benx dongh seix jiex nyei hnamv, seix jiex mueiz nyei hnamv. Mbuo mengh baeqc Giduc nyei hnamv weic mbuo duqv seix jiex mueiz. Mbuo nyei maengc mbuo duqv seix Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv hiuv duqv nzengc. Mbuo mv haih zoux nzengc. Maiv maaih mienh haih gorngv oc, yie longc nzengc hnyouv. Yiem naaiv nor mbuo mv haih gorngv oc, yie longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv nyei Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hnangv nor nyei. Mv baac mbuo mv maaih haaix dauh haih gorngv gorngv, yie gengh longc nzengc nyei hnyouv mi'aqv, yie gengh longc nzengc nyei za'eix mi'aqv, yie gengh longc nzengc nyei qaqv mi'aqv, yie gengh longc nzengc nyei banh zeic mi'aqv, hnamv Ziouv Tin-Hungh zoux da'yietv. Mv maaih haaix dauh haih gorngv duqv naaic oc. Cuotv liuz mbuo bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo mv haih gorngv duqv naaic. Maiv maaih mienh haih gorngv, yie longc nzengc naaic. Bide zungv haih gorngv oc. Bide gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Yie mv haih hnamv meih hnangv meih hnamv yie nor siev maengc nyei hnamv. Kungx Tin-Hungh zoux gong tong taux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv haih hnamv Ziouv. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'10 ninh gorngv, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv, maiv zeiz meih mbuo hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv meih mbuo, paaiv ninh nyei Dorn fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei jauv dongh naaiv oc. Mv zeiz gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv meih mbuo, dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh zungv hnamv meih mbuo, daic weic mbuo. Ninh hnamv meih mbuo, ninh siev ninh maengc weic mbuo. Ninh hnamv meih mbuo oc, ninh bun ninh Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih zieqv duqv deix, mbuo haih mengh baeqc deix Giduc nyei hnamv ndongc haaix camv. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo za'gengh ndo haic, gauh ndo jiex mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Tin-Hungh hnamv gorx mbuo naaic, mbuo gengh hnamv zaaic nyei. Yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo baamh mienh aqv, mbuo duqv mienh hnamv mbuo naaic longx gormx fungc aqv. Mbuo yaac haih maaih mienh hnamv nor, mbuo yaac haih hnamv mienh nor, yaac gengh longx gormx fungc aqv. Mv baac yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih zieqv duqv, mbuo haih mengh baeqc gorngv Giduc hnamv mbuo ndongc haaix camv. Ninh nyei hnamv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix ndo, ndongc haaix hlang, dunh yunh nyei hnamv naaic. Mbuo gengh hnamv zaaic oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyei mienh yiem ninh mbuo maengc naaic, nzunc baav ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo ganh naaic, ninh gorngv, O, yie mv maaih mienh hnamv yie, mv maaih mienh cau fiem, mv maaih mienh hiuv duqv yie buangh zuqc nyei sic. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, yie gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, mv baac camv nyei mbuo ganh mv mengh baeqc hnangv. Weic naaiv oc, Baulo daux gaux bun ninh mbuo haih mengh baeqc, haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, haih duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix taux Tin-Hungh nyei hnamv. Gorngv ninh nyei hnamv bun mbuo naaic gengh dunh yunh nyei hnamv. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo nor, mbuo caux mienh nor, mbuo zoux mv horpc deix mienh nor, mienh mv hnamv mbuo mi'aqv. Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv mbuo oc. Lomaa Sou da'8 zaang gorngv jienv mbuox mbuo nyei, mv gunv gorngv mbuo zuqc daic fai, zuqc hoic maengc fai, zuqc ging-borqc, zuqc kouv naanc, zuqc nyungc-nyungc, mv gunv mbuo zuqc haaix nyungc naaiv baamh gen, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv. Mbuo buangh zuqc sic naaiv baamh gen, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mbuo ganh mv zieqv duqv hnangv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv oc, mbuo buatc taux da'faam nyungc, mbuo mangc taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong. E^fe^so Sou da'3 zaang 20 mingh taux 21 yiemc gorngv, Tin-Hungh ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, zungv haih zoux gauh camv haih tov nyei fai hnamv duqv taux nyei. Gengh mbuoqc horngh gorngv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong naaic, gauh camv jiex dongh mbuo tov nyei, gauh camv jiex mbuo haih hnamv duqv taux, hnamv duqv zaaic nyei. Yie ziouc tov ninh longc Giduc Yesu yiem jiu-baang bun mienh yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Baulo nyei daux gaux se tov Singx Lingh ceix qaqv bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun Giduc yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh dunh yunh nyei hnamv, buangv nzengc nyei hnamv, yiem buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, njiec nzungh ndo nyei yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, mv daaih gorngv yiem gu'nyuoz hnyouv zoux gong hnangv, zoux gauh camv jiex mbuo haih tov nyei, gauh camv jiex mbuo hnamv duqv zaaic, hnamv duqv taux nyei. Maaih camv nyei oc, mbuo tov zoqc nyei, mbuo nyei sienx fim nor. Maaih camv nyei hnangv yie gorngv nor, mbuo tov naaiv, tov wuov, tov ga'naaiv hnangv. Mv baac mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv, tov bun mbuo nyei hnyouv henv jiez daaih, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Kungx Tin-Hungh puix duqv mbuo ih zanc. Kungx Tin-Hungh puix duqv mbuo ih zanc caux yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic, weic zuqc ninh se Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei sic. Weic naaiv mbuo ih zanc yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo zuqc ceng ninh. Liuz yiem wuov maanc gouv maanc doic yiem wuov tin-dorngh, mbuo zuqc ceng ninh yietc liuz yietc seix, maanc gouv maanc doic ceng ninh, weic zuqc Tin-Hungh puix duqv. Corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc naaiv orqc, daic mingh nyei mienh nangh daaih, ziex fingx ziex nyungc waac gapv zunv yiem Tin-Hungh nza'hmien, yietc zungv ceng ninh, weic zuqc ninh se zoux ba'gi yungh dorn daaih teix mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ninh daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh Ziouv, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Ninh nyei hnamv bun taux mbuo naaic dunh yunh nyei hnamv orqc. Lungh ndiev naaic mv maaih yietc nyungc zaangc zienh nyei mienh. Zaangc mienv nyei mienh yietc zungv zaangc zienh naaic daaih zaangc mienv orqc. Mienv naaic zoux ninh mbuo gorn. Mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc zienh, haaix nyungc miuc-fangx fai orqc, mv maaih yietc nyungc zienh haih hnamv ninh mbuo. Kungx mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc hnamv gorx mbuo, mbuo gengh hnamv zaaic. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, weic Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong, Yiutai Mienh caux Janx weic sienx kaux Yesu benx yietc norm sin, yietc nyungc fingx, tin-dorngh nyei baeqc fingx. Weic Tin-Hungh nyei hnamv, Yiutai Mienh caux Janx hnamv Tin-Hungh yaac haih laanh hnamv laanh. Cuotv liuz hnamv nyei gorn Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong, mbuo baamh mienh aah, mbuo mv haih laanh hnamv laanh. Mbuo yaac mv haih hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Baulo nyei daux gaux, ninh tov Tin-Hungh zoux gong yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, yaac zoux gong tong taux mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv, zoux gong tong taux mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv benx wuom oc, hnangv wuom-tongv nor nyei, wuom-tongv taux mbuo nyei dorngx daaih dingh mi'aqv. Se gorngv hnangv naaic nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo nyei wuom-tongv oc, wuom-ongx oc, maaih deix dingx dongh aqv. Mbuo zuqc benx wuom-guaengv, zuqc benx wuom-gingv. Ninh daux gaux hnangv nor, tov Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yaac tov Tin-Hungh zoux gong tong taux mbuo nyei maengc, weic Zaangc Diex nyei duqv njang-laangc. Weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc naaic, mv zeiz gorngv tov zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv, zoux gong tong taux mbuo nyei maengc liouc taux bun ganh dauh mienh, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, yaac bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh yaac haih hnamv mienh. Naaic liouc taux nor, sienx Yesu nyei mienh, mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv nyei mienh, yaac longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nyei mienh, mbuo zungv haih hnamv zaaic haih zoux nyei, Tin-Hungh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc. Mbuo haiz taux maaih mienh ziex dauh nyei oc, ninh gorngv, Zinh ndaangc naaiv yie souv jienv mienh nza'hmien, yie zungv maiv doic gorngv waac. Mv baac weic Tin-Hungh zoux gong tong taux nyei maengc, yie haih gorngv waac, haih yiem mienh nza'hmien gorngv taux Tin-Hungh kuv fienx, haih baaux nzung ceng Tin-Hungh, haih yiem zuangx mienh nza'hmien gorngv cuotv waac daaih. Zinh ndaangc naaiv yie zungv mv cuotv zuangx gorngv fungc aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong bun mbuo hnamv zaaic nyei. Haiz gorngv zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc naaic, nyiemv zuqc dorngx. Muoz-doic yiem yie mbuo laangz naaic zoux, ninh mbuo daix dungz fai zoux hnaangx nyanc fai nor, heuc yie mingh ninh mbuo biauv nyanc hnaangx nor, mbuo fu'jueiv oc, mbuo gorngv mbuo nyiemv mingh ninh mbuo biauv nyanc hnaangx. Mv gunv gorngv weic jiemc daaih fai, weic mbuo mv maaih zorng-zuqv yaauc fai, weic haaix nyungc fai, mbuo nyiemv mingh mienh nyei dorngx. Mbuo mv cuotv zuangx nyiemv caux mienh gorngv waac. Yie buangh zuqc meih da'yietv jiex nzunc lorqc, nyiemv caux ninh gorngv waac. Liemh hmien zungv maiv doic ngorngx nqorngv, ndoqv jienv nqorngv nyei ga'ndiev hnangv orqc. Zueiz jienv mv maengx bung ziqc dieh, mbuo ndoqv jienv mbuo nqorngv hnangv. Nyiemv zuqc dorngx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux nyei gong bun mbuo gengh hnamv zaaic. Hnamv zaaic ninh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc, ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gengh hnamv zaaic Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo zueiz jienv naaiv mienh mbuo hnangv nor hnamv duqv zaaic orqc. Mbuo haaix dauh haih hnamv duqv zaaic gorngv wuov zanc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo haih maaih cie niouv, mbuo maaih dorngx yiem, maaih biauv yiem. Mbuo yietv koi dauh, mbuo zorqv mbuo ga'naaiv nyanc yiem wuov duqv mi'aqv. Mbuo zouv hnaangx nor, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mv zuqc buov douz oc, mbuo yietv niouv hnangv, yietv zatv hnangv. Liuz fai gorngv yie mbuo zoux qaqv yietv zatv haaix dangh lauh deix hnangv, hnaangx ganh zuoqc mi'aqv. Mv deix naaiv fai fiuv sic lorqc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx deix taux mbuo nyei maengc jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo gengh hnamv zaaic Singx Lingh ceix nyei tin-dorngh nyei nyungc fuqv. Mv zeiz gorngv oc, pou-tong nyei fuqv hnangv, mv baac mbuo gengh duqv camv gorx Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo kungx haih ih zanc, mbuo nyei maengc mbuo kungx haih ih zanc ceng ninh. Nqa'haav yietc liuz yietc seix ceng ninh, ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Ih zanc nyei naaiv baamh gen mbuo ceng ninh. Weic naaiv yie gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo gapv zunv ceng ninh. Mbuo yaac yiem gorqv-zeic maengc mbuo yaac zuqc ceng ninh. Mv daan hnangv, nqa'haav oc, yietc liuz yietc seix yiem tin-dorngh maanc gouv maanc doic mbuo ceng ninh. Hnangv E^fe^so Sou 2 zaang 21 yiemc, Lomaa Sou 11 zaang 36 yiemc, Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 5 yiemc, 1 Ti^mo^tai Sou 1 zaang 17 yiemc. Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Haaix nor? Ceng ninh taux maanc gouv maanc doic, ceng taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic, nduqc dauh puix duqv, zic duqv, horpc zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, weic zuqc ninh zoux nyei gong, weic zuqc ninh nyei hnamv bun taux mbuo hnamv zaaic. Se gorngv maaih dauh mienh ndongc naaiv hnamv mbuo naaic, mbuo mv taaih ninh, mbuo mv ceng ninh hnangv nor, mbuo hnamv zaaic nyei. Maaih dauh mienh ndongc naaiv longx bun taux mbuo, mv baac mbuo zanc-zanc oix zoux doix-dekc ninh, oix zoux doix-dekc ninh nyei waac, oix zoux doix-dekc ninh nyei jauv, oix zoux dongh ninh heuc ninh, ninh heuc mbuo mv duqv zoux nyei, mbuo fai hnamv duqv zaaic. Se gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz nyei mienh naaic, benx ninh naamh nyouz mienh hnangv mbuo nyei zoux longx nyei fu'jueiv, hnangv mbuo maaih longx nyei fu'jueiv nor, longx nyei fu'jueiv naaic mbuo oix zoux horpc domh mienh nyei hnyouv. Zorqv mbuo buatc mbuo domh mienh jaa longx bun mbuo nor, mbuo oix jaa maaih hnyouv zoux horpc ninh mbuo hnyouv daaih bun ninh mbuo a'hneiv mbuo. Tin-Hungh yaac hnangv nor. Tin-Hungh gengh longx gorx, mbuo baamh mienh naaic mbuo orqv nyei domh mienh. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zieqv duqv ninh nyei hnamv. Ninh gengh hnamv mbuo, mbuo gengh hnamv zaaic nyei, mv goiv yienc nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv. Tov Tin-Hungh bun mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv haih nyiemz, fingx jiex daaih haih henv yiem Tin-Hungh. Yiem mbuo maengc mbuo gox jienv mingh, mbuo sin hei jienv mingh, maaih ziex nyungc hoic jienv mingh, maaih ziex nyungc baengc, maaih ziex nyungc jauv, maaih ziex nyungc baamh gen nyei jauv, maaih ziex nyungc hmuangv doic jauv, maaih ziex nyungc gong jauv nyauv jienv mbuo mingh, camv jienv mingh. Mbuo nyei maengc naaic mv zeiz sung jienv mingh. Mbuo nyei maengc naaic aqc jienv mingh, kouv jienv mingh, zuov taux Yesu daaih oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Mv baac zuov jienv nyei ziangh hoc, tov Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv henv jiez daaih, nyiemz fingx jiez daaih, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv gormx mbuo mv fungc aqv. Mbuo zuqc hnamv zaaic nyei. Sorng mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh hnamv mbuo, maaih Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, mbuo nyei maengc gengh maaih mouz deic, mbuo nyei maengc gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx gormx mv fungc aqv. Maaih mienh naaic mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh gorngv haaix dauh mienh mingh mienh gox biauv lauh ninh mbuo daic aqv oc. Ninh mbuo gorngv aqv, weic zuqc mingh taux mienh gox biauv naaic hiuv duqv naaic mingh naaic daic dorngx naaic. Liuz mbuo mienh naaic mbuo mv oix mingh naaic oc. Mingh naaic daic dorngx ninh mbuo mv oix ziangh aqv nor. Maaih dauh janx naaic ninh gorngv mbuox yie, jiex daaih naaiv buoz zanc gorngv ninh buangh dauh ong duqv 90 hnyangx. Mv dauh ong gorngv ninh mv oix ziangh aqv, yiem naaiv ninh oix daic hnangv nor, ninh mv oix dongz, mv oix zoux haaix nyungc aqv. Maaih dauh mv lauh gengh haih daic nyei, weic zuqc yiem norm dorngx naaiv mienh zuov jienv daic dorngx nor. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx mi'aqv. Ninh gorngv, mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Mv baac ninh auv oix daic mi'aqv, yaac mv maaih hmuangv doic yiem ga'hlen fatv, ninh ganh dauh ong gox hnangv. Ninh zuqc yiem naaiv, ninh mv oix ziangh aqv nor. Weic zuqc camv nyei oc, ninh gorngv ninh dorh Tin-Hungh waac mingh orn wuov dauh nyei hnyouv. Zeiz nyei, haaix zanc mbuo qiex dangx mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mv baac dongh mbuo ziangh seix ziouc mbuo zuqc ziangh buangv weic Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai oc, yiem mbuo nyei maengc naaic? Fai mbuo maiv lamh dorngx kaux, maiv lamh bangc dorngx yiem mbuo nyei maengc? Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, tov meih zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun meih yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo nyei hnyouv haih henv jiez daaih, haih fingx jiez daaih, bun Yesu zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, gunv norm-norm dorngx, gunv nyungc-nyungc, gunv yie mbuo nyei hnyouv, gunv yie mbuo nyei za'eix, gunv yie mbuo hanc nyei, gunv yie mbuo oix nyei, gunv nyungc-nyungc yiem yie mbuo maengc, bun yietc zungv yie mbuo nyei maengc tutv njiec daaih mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv, yiem Yesu nyei zaux-ndiev. Zaangc Diex, laengz zingh Zaangc Diex zoux nyei gong yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo hiuv duqv cing gorngv meih gengh hnamv haic yie mbuo, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo zieqv duqv naaiv, meih hnamv yie mbuo ndongc haaix camv. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo buangh zuqc kuonx naanc, maaih ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc, maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc ging-borqc, zuqc ziex nyungc hoic. Mv baac yie mbuo zieqv duqv gorngv maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv hnamv yie mbuo. Hnangv naaic yie mbuo gengh maaih lamh kamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx weic Yesu Giduc. Weic naaic Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen zeiz nyei yie mbuo maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc sic. Maaih ziex nyungc sic gengh ninh mbuo maaih deix zuqc ceix baqv, maaih deix zuqc cang baqv jienv ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo zuqc baqv zuqc hoic naaic mv fih hnangv. Mv baac yie mbuo maaih Ziouv fih hnangv nyei goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv yiem jienv yie mbuo nzangv, yiem jienv yie mbuo maengc. Yie mbuo mv zuqc nzauh taux wuom-laangc. Yie mbuo mv zuqc nzauh taux mbiungc-nziaaux yiem ga'hlen. Yie mbuo mv nzauh taux gorngv yie mbuo zuqc daic. Weic zuqc Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo gengh taux ziangh hoc Ziouv hiuv duqv mbuo haaix zanc nzuonx seix nyei, meih yaac dorh yie mbuo mingh wuov orn-lorqc nyei dorngx. Yie mbuo gengh bungx laangc haic. Yie mbuo gengh bungx dingc hnyouv Ziouv. Laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.